Sopero kami main iman alao pasahaton boras pir asa songon nidok tua-tua mana firma bukit na bau-bau pacalongan firma ton dinta ina marhula marboru luju-luju matua kapan ngomong matu tuh song-songon ini mah tulang nami adong di papung hami songon itu di budahumuna tu hami gugu hamu mangula adong do tutuna u papung hami songon na ditoban u pamaretata lao si palasroan ina tulang nami tung sosadia pei raja ni tulang pakai mahamu mai hombar tu partua ni na tulang namion atong topasa ma si bonete gabe mah pas tamu mah jodoh mang guru si buano ni suduk mas sudik na dihata homone mang guru pas tamu mah Barsolo ando melihat de hita tua mata di bata siala asidu holongna boito hita marai pasong tumpe hita di bagasan ilu-ilu tuhamuna boru bere nami pidahami do aka amang boru itu le sabere ibu muna para dupok kami ulang-ulang nama tahun naon ulah dotong ditinggal kamu aka ulang dari kodi tonga-tonga di keluarga muna holan humopong kami ima nahong yalap muthatta sana ina nani hahulongan ni ruhan namin nani hahulongan ni ruhatta siyang jolokta jadi di son mga tungguber kami pitu lili namin kawaluhan joker namin mga tiur ni binami udah kedo api hamu baru nami na jadi pangaduan namin oleh ada di hamu karaganya mangguru nunga tung tarapul ruhan namin alam nila kami do akka pikiran ng sideno muna marudok po kami mula-mula kami madok siyang hasuhuton walang hata muliabe ma doon namin tuha muna amang buru akka sinema ikoto namin lain namin kay bere namin tanyang namin matuha muna raja niya mang buru ang iya tujulan ngayon sinur na pinangan kabe kanil nilo muna ang iya sihat-sihat panjang umur kita sa luna saur matua kamu na namurut ko lima na boy pasator namin tuha mo pasok ang iya matuluran niya riyon aka pesta ang mahita so lima sinuhon namin tuha mo na raja na mang guru na yung madomang gadi ma partua niya yung natuwa-tuwa tao sibuti namin ang guru waita raja rumayade manuturin tanda na rap do raja nulolata kami mah raja nitulang atong pandalamin hindi nga nung samahan ko raja na guru namin baik kamu majolo di kami kondang mula-mulai marmula gabe marmula horas yamin na marmula udah marmula betamang ma kami mah raja nitulang tuamu pan musik nami aning lango na nami dinalaw mangalap pasukan itu raja ni ulah-ulah nami asa baik kamu mah gondang na martusi ya baru memulai
Ni mga pasu-pasu nga kami turun dyan namin guru namin. Baik dalam ni kami kodang nawat. Sohaniwa ka ng guru, ito, dire. Kamu mga gondang musik-musipi.
ito. Matuto, horas manigita, horas olopolo. Ya, dalak ko man. Galak ka mo, mado mo yan. Ya. Okay. Iya. Mga boy be. Ya. Dang mga lian gaji manang ubah hamya mangga. Mauliati. Bagak. Ola. Lima naman dapat yan. No, matuso natin. Ya. Agak 20 man ito na ito. Ya, mulai siya sa kaps naman natin. Agak 20 man ito. Ya. Beres main. Tenang mau. Ano? Ano mali? Nabal-kabal ka na ito. Ya. Jadi seorang mati lain. Atik pengen dipatubay sa palado ng hamutong dong gison. Ate, tong doning rohani mandok mauliati tong sudi. Unang perong nalaw. Kung mahujo kami ni John, namanda po dahil ng namyon at tuwari, doon diap ka naman kubal si Lulaw ni, neng olo-polopan namin, patuluhan las nirohan namin. Alas ikot, luwirik kami ulaw ni, marunong yung kasandami doon las nirohan. Holang hinagugod niyang kapakubas namin yun, bay namang musik na taboy.
Dua kali suat urus. Meganjang situ rambu. Urus pergonggong. Wanggonggoi anak koni na dua-dua hanggong yang utalu na jaka tinggal hona lima mati te urus na pada tali di rambu jara si Meganjang. Jadi susah udah tuh kerap jadi lagi mati te urusun lagi sampai dua macam muna asal tahu yang dia mulai udah tuh Hidir ma pinah montong di jura pinah aja muna gani kena muna di badia mana nam do mari muta. Matutu. Asa pilih batu mau juga berajar ajar. Sama tuh ikam naluhun. Roma tuh akan dibawa diaka. Belum. Matutu. Ini tiba di bas pelian. Horas tamu nama jalo. Urus tamu kami. Horas mak kami yuk nona ngaria. Soalnya matutu. Diaka. Pamilita naro sana dorok narao. Monologita na kamang kologita izon kadaro sa nasida di maswanya kamang rupion gorang na mar 7.500.000 jadi pergunaw kamu may pembantu-partu na dua-duaon manipuli dia katotor nami sa cuhut dan hula-hula siyang boru sa nungatahuta do carraja na dua-dua dia lalas ni rohanami mamereng dia karoro ni rajai ning olo-olopan nami do karaja na dua-dua panggugumi na dibuka sa kudang Bandamang dihami amang gondang mula-mula laos pasaradamang ma gondang olop-olop gondang sumba turaja nalia nalolo kay mamang dihami langsung kita lah Patupa Mang Raja, Manotor kami di sana mataraja na tua-tua. Di baik kamu maru gabungan di tangan. mati. Mau lihat maru pasahan kami tu toka muna. Na pinasa muna o sepa ganda mabalos na tua muna. Ang hiyak matutu tuari kami hudon. Asa nuri pangkat tutupur di kota. Tusi kamu popar na tua makalaka. Martambag ya pasapuna. Matutu raja nami. Asa eme tambah tua mapanlikoman di Siboro. Dewa tanah tua do. Asa waras mahamu saluk na di Paroro. Matutu. Jadi bago na marhanto madaorok na marobean. Horas kami raja na tua-tua na pinasaka muna. Matamba-tamba di hamu. Hajuton namin patak na. Matutu. Sinopoti mahami gabi majal horas. Mau lihat ya udah dirajai mama. Tapi dia matordingnya ulatan. Jadi mau lihat di hamu hajuton namin. Didok na tua-tua nang natarlagit con berumigo manilong gocon. Nang natartangit con tumigo mana tidor torhon. Alana di somma na topuso pamotuan. Sokop sopanagaman. Asa ben nahulog sumoni pirimani lipas pirimaniaw nagtuari di manogoti lewat tau tujuan dang doperong barita dito nga nitingan ron anong sa tau tujabuku ito ranong ma barita dito nga ingan ron alan hinuji matuhata sa do to ang upaparan na bariton boy pajupahita hilaw patwaton na tuwa-tuwaton mauliate di hamu sa luna koparan na tuwa-tuwa sonyo alan iya bang naman namin pare
parindahan na suksupar lo panaray parende-enden putabo. Naing manontor no kami dito mananturi inata na sa urmatuhan. Ala ninong alas rohanami. Dilas ni rohanami huwato kami duwamang. Disalhut na ulaw nun. Na pinasahan niya mata ni bata. Jana di bata do na maggonggong salhut na. Ala niya bang. Di Panginoon namin do nasutot torhok kami. Asa alwuhon na magmajolo. Gotsi-gotsi tayo nun. Tuwa mata ni bata. Na martuay. Sinalihon langit dohon tano. Dohon na sa isina. Kuda ko mama. Mauliate madi humamang na malo namin. Ada nung nga di patupahan mo Panginoon namin. Ala toktong do may amang ido kami tutong ito maguna. Ala toktong do amanta raja. Panggongkomi di buka sakuta. Do raja ni hula-hula. Makahulong isalhuna. Ala ni ama. Asa alwulon na mong majulo. Gotsi-gotsi munay. Tu amanta raja. Mauliate di humamang na malodong nga di patupamu tutupang inuwan namin. Ala niya mga makilala do kami. Tugtorok do yak kanumas na huta na makahulong iparipin namin di para sa rumatuan non. Ala niya mga inuwan kami tuwa mo amang. Asal waluhon na mga jogot-jogot simunay. Tusit tuwan na torok di haliliatan di inganan non. Sinuko di hali. Mauliate di hamamang na malo namin nung sikop di patupahan mo Panginoon namin. Asa songon dito, inatua-tua si anjur mula-mula si anjur mula to pamula di duho. Marlata mula na manggulmit marhosa. Alam niya ang limanontor mahami ni Sot sa hurna. Pag magondak mula-mula, mangyo mamang gondak soba. Gondak ko naman.
ate mamang namalo namin. Hula-hula nami, tutur nami, tulang nami mulai siap tutup pertinggang saat hori tuna partolu. Suang soni manang saluhuna, ronga sahuta, nama ngurupi, ulauta, di bagasan ari sadarion. Las rohanani, bisa luhuna akka pambayanan munai. Tumpak kasdo tutu tanda hita nasada sahuta tupe kulit margana alai toko matutu sisada anak dok sana guru seluna sisada ulaw isa luhuk na di abu talumo ma di akka pasu-pasu hatagawe na pinasa munay tuhami talumo matutui songor hata madohoro namin sa pulupitu ma jumali sa pulalu hata pasu hata gabi nok pinasahat muna tuhami sa luhuna pinokpar munaon pinokpar nina tua-tua na niyon nasa urmatuon ape may ito sa lumbuhu tuwa na ito abar nami kuwa puhal may sahat martonga ni jabu turtur manin na anluhur tiyo manin na lote hata pasu hata gabi nang pinasa muna sa luhur na katutur nami hula-hula nami tulang nami seurang mamuba unang mahose tung sonop pehata na boy hupasahat siyan hasuton bolon mga puhon orang hata mulia pero amang raja nami suang soling nang sori badan na boy hupasahat tung sonop pehata kusauti wa mulia tema upasat kami butima. Surgo haso nangani inganan na dumingani. Susina yung lao muliaw asarap dohot Yesusaw. Hite-hite guar di bata ama anak dohotor di perbadia amin di dog hatan di bata nung matrabod utamatean tu bagasan hamonangan jo hamatean di dia soromi jo naroko di dia do hamonangan ni alai desa itu soromi di bahen ni mauliate maruhata tu di bata na mangalehon hamonangan tu hitamar hite-hite Tuhan Yesus Kristus martangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman amin na di Banua Ginjang naso marmulan naso marujung do oh jalan naso ono do sudah angko akataom alai lamoru jalalam sudah do bohol nami di tanuon jala hatot do hami lau salpu sian hasyanganon amin. Matua dodohonon namarsa amain. Natong marparohahon maniyo dami natong Riko di hamuma asa dinapot ibadah hamu so martihas so hasurahan di bagasan dami.
Ido anggo sahana nunga macai gudang rak di jalohamu akahata abul sian akka sudi todong si solhot akka namar holong ni roha tongon di parmoding ni natuatuaon opung singon buru manang inang riami tari horanon aku ni sa matuhamu imalobu-lobu ni todita laho batoguhon hapor siyautang di sitaoron di persirangan ni daging alam jomolo sa halak na tua-tua di alam siya tunga-tunga keluarga besar Opuk Simon sudi tutu jolma ikon marujung ngolo alay tangadong jolma nama boto sa di hari ibana marujung matang yang mahita di sondo hami jongjong aletu hami akan napinar mol mo na hinoko di pogo ni alaman ni bona ni hasuton namin di son padu-padu pakini na namin na tua-tua nang jumolo monding marusung ngolo berhak meninggal kami meninggal hon sudiak karena pinar maulna meninggal hon sudi keluarga meninggal sudiak kapoparanna topu sopanaga mando songgo kamatiani jala holak kodo nau botosa sadi hari-hari alapong songo dia hami marujuk jalani dia hami marujuk ku amang pandingan bahasa di boto hodo amasa ya talungori di bona kasuluton namin dinaw niya lapo natoras na sida siya tong atong na sida sopan na sana so hinalobohon ni rohan na sida alay inilah kenyataan yang harus kami terima umobi Tuhan keluarga na libagasan kamu ni rohan sabula-buli maruhan na sida na tongon Tuhan libagasan karsak ni rohan taruh horon nami mabakinin na nami yon tuingana tutano pada dianan percatokinani upasahat kami maina namin na tua-tua tutangamu suang songoni nang ulung nami dina dipatu pakai keluarga di sosa darion ulaun adat parsor matuaw ni nangon say Tuhan na pasikukon apulapur nang las ni roha di saluhut keluarga nang sisohot tu soluan narion jolma perdosa na gudang dohami Tuhan durasi mahal nang mangabati di pasu-pasu silaw ng Tuhan mga sahon guardia anak mo Tuhan Yesus magtangyat kami Tuhan. Amen. Sa Ibanua Gijang do si tujuan ni Rohata. Sorak do hita di Banua Tonga. Perdagangan tanoi surgoido sampuloi. Lahobongot olak nion rodi saleling amin tangkap mak tuh ambulans mana mobil asa tabuat di perbedaan panam tuh dia baik mamang endetai sada sialiman olong gorohak
ni Pio. Enggak ni. Kung kurang na do hoton. Maksud tujol mado tinggu non kurang do. Dang na biko. Unang alalo jam udah uruk dah. Survei di bereng ah. Bereng. Jalo hamu sani. Jalo. Tali. Pala buhay. Langsung tudon. Kiri. Langsung. Dulu payakun di pinggir, langsung digeser. Dulu payakun di pinggir. Baru geser. Yang boy be. Adong batu. Asma pongkol. Ah. Posisi nomor bun. Posisi nomor bun. Geser marbun. Geser ke utara. Lagi angkat. Oke. Bagaimana kabar? Berek posisi sapuri jolo manula. Berek sapuri. Nga. Jati korjo. Batu ni sini kong na Ano mabatu? Kayu. Nai, betul yo. Kayu. Oke. Boleh mah. Mas, cuma mau kabar burung dia mau mah. Bola auto jadi jangan. Wah, matur apa? Ya. Sonang mamodo moho na martuay. Sonang mamodo hona martuay. Namaradian sianulaoni. Namaradian sianulaoni. Naniulamu di hajol maon dalan namangi foto surgo. Nani ulamu dihadol mau jalan nangemu foto surga. Matang mahit. Ali Tuhan Yesus si Pangulo kami tutangamu pasaton namin noeng dongan namin na tuwan. Sumolo hudok kami maulihat itu ho marningo sude dengan basam akan na pinatongan mo tudungan namin tagan dingoluna tuwa siniruhan mo pasata ni bana ramoti podai togu mahami bero di sisolhot na asalam sadaro hanami mangutok ko si Pangulo jala syoko pami anggian lamangolo hami di bagasa kaporseo do pakiri masitong mga sahon pakokok muna bade humoko pami hatam nasitong iro di baga-baga mina solo mo bay ma patok-tokon dohot mga ramoti daging dohot to dinami tuhang uluan na saliling nililing na naong pinaraden di hami di banua dinjangi amen alay Tuhan debataan naman o dohot Tuhan Yesus Kristus naman kokopo dohot to di parbandia naman Joe Huriana tuhang uluan na suara suda ima mga ramoti orbuk ni Bakem paimaro ari partudii amen dang tarbay sibuk dohok mudar manian harazaw ni debata jaladang tarkayan naulo busuki hatok tongoni ay ikon hatok tongon do manuluk naulo busukon jala hangongolo na manok tong do na manuluk naulo mation alay debata ng Pangulo hutu hatay ima Pangulo ni do hitamar hiti-hiti hagogon nay marende makita Marita nomor 387. Kay mati paida. Say masih paidaan doon na por say doon sa bilakana tuha sonangani. Say masih paida. Ando na por say doon sa bilakana tuha saya rumah haradon saya sah malu menurham di bano tongon songon di bano hinja jadi umat Tuhan Israel hanguluan siapa saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhan unang kami tugion Tuhan padua mahalisan pa ay horna punaraja do togon rodia sangapon saliling nililing na
Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dot tolong di rohani di bata ama, dot tersaran di tot di parbadia ma. Nama dongani hamu salutna. Amin. Pared data nomor 210 siya. Ise do ale aleta na so olo mo bay. Ise do ale aleta na so olo mo bay. Ale na so muru ima Tuhan Yesus. Ale na so Tuhan Yesus. Ay torope ale-ale na diha siya nganon taluhog na imat tadi molomate daging mo. Ay torope ale-ale na siya nganon taluhog na imat tadi molomate daging mo. Ang gido todong na marholong rohay. Ang gido todong na marholong rohay. Ale-ale dodongan tading do sudinay. Ale-ale dodongan manisip tu tading do sudinay. Nape di pataruhita sa tuudiani lahu do musena sida ditadikon bake. Nape di pataruhita sa tuudiani lahu do musena sida ditadikon bake. Anggo Jesus say diingo do ale-alenay. Anggo Jesus say diingo do ale-alenay. Nangton dita pediingo sa tuajaltay. Nangton dita pediingo sa tuajaltay. Di tadi ko pelu na narihasyanganon dapotot tadi labung na hasonangan na tokto. Tadi kon pelu na narihasyanganon dapotot tadi labung na hasonangan na tokto. Jadi tuamu na amanginang nang tuamu na raja ni ula-ula nami. Do tuamu akan namat kolong ni ami. Raja ni dungat tubuh.